bini ekdom jorakom abono belai khe jorakom buprojani tamung thano ke saiman ya abo ishor sini se saiman ge tabogi ishor ni thani se bini langma ishor jokhon langma rekhaba ishor ni thani se bini langma doctor to mongsa khlaimia na morning ni borok Mumbai o matlangnai bukhokje Sanjana deborman no clear koktoman rok no ang clear saitongo Flake kongsani bagisa o electric auto o maike accident ni thanga aw norok thik no khanawo flake kongsani bagino o electric auto o maike accident ni thang bhake flake kongsani bagiwa o electric auto o maike accident ang jodi norok saimano busungke video no paisa jorna jinke norok kam ke bujigala tai jodi norok an video nai chajak tongwa an video no like khair di tai channel no subscribe khair di pharinge sung tini ni ek number topic phaising thalaisinai Amsora sini tipara sarungni kapal hamya salphake boyakhebo rok bemar sitra bai kubuljak eba rok bemar sitra manjak hankena rok jotono screen photo nungma kana o bokuni mungka hasina deborma bini kidney problem eba bini kidney damage thangjak amono tabo bolukurongni suba sunang tongo tai seng bono ma suba lainai seng bukuk sanjana no suba ma hai bono ma suba lainai tamon hinke seng khorsana simi suba ingya seng alkana bo suba na nangnai tamon hinke nung bunyu suba ma tongke nini bo namphor nung bo suba bung manai kha khe sinti bra sarok maya ganang norok suba ya tonglak norok scanner numang khana screen rojak obo bini scanner no norok nong ni je suktei reidi pharingke tini second topic phai seng thalaisinai hanke norok screen no kaham ka nungma khana o electric auto no je flake kongsani bagai o make accident tha pharinge seng tabo kaham ka saimalanai bahage je flake kongsani bagai ba o electric auto o make accident ongoi thanga auto salk tongforo passenger by driver flake ya far laikata engke flake ya far lai foro o driver kaisa yak ba ke streng control khajak ta ya sa ba ke flake nakha engke lama hamya ba phatsa mane lama hamya bagai ya kaisa auto no control khaime bagai o make lama tolo accident ongoi thanga ta o electric auto Hengkete oro serai besabo kajak po engke jotono dukhu maka engke norong wan sona siri je flake kongsani bagai se nijini life no oma ke rikso khiklai ongkabo kisen kogya hediba thino mane flake nangmani mana khaya nako alka jaga lama kahamo thangai phono flake nangde hediba tamla asuk o lama hamya rok amsuk flake nangna busongjak flake rok yafar laikhaba nangni ta lama kahamo thangai nangmani kebo mana khayablai hediba jodi o jaga mungsasa kotorma incident eba party mung thangkai oboni nek to sabo nakhumo tobo kusuk saka tongnai rok naikhlai tongise eba borokni chanani mai tongkho aboni bagai se borok tini jorotei kaham karang eba accident wngmani yagulo phono thiliya pharinge tini 3 number topic thana sakang noro o video nainildi noro o video nainakhe markhano aram nangjanai haisi Hankena ro video nugui saima khana je o hawo rokonai eba o hawo germai besakse acting karang pharige sengtini 3 number topic phaisi seng thalaisinai noro joton saima khana je sini bukuk Sanjana no Bangalore ro talangmani ta Bangalore bono cancer hospital o talangmani a jaga admission narakliya Sri Sankara cancer hospital o bono admission narakliya tarpore bono Kidwai cancer hospital o orka a jaga bono admission narakliya tamoni hinke bini sak sori amsake bari suka je bono Bangalore bono narak semalia eba Bangalore ni kuno hospital bono hamri se malia amon bagi tabu aroni doctor bono Maharashtra talangni eba Mumbai talangni hini sai tongata jotono sarik kaham tabungno hospital ni phai sopaidro ani mokol mukhang ro nuiman khana tini Sanjana ni bagai sapung no jaga Bangalore korbangla opposite o hospital tlangmani sajaka je bono duita Bangalore duita hospital change like saire ka bono direct orono treatment riman grak asu infection nei balai ke wanama sangsa balai ke kharok ma sangsa sini bukhok je Sanjana de borma tamo basinai o sangsaro na basia haina hai ruwana mar jangnai borok khna morning ni borok Mumbai o matlangnai bukhok je Sanjana de borma no clear koktoman rok no ang clear saitongo jara ani video nai tongnai rok jara Bangalore tongnai tipra sarok please kebo jodi o hospital thangna naia Sanjana manai no o hospital ni ship kalai tabo hotel o booking khayo o room langjak balai ke wanama sangsa tini bini family kablai jak dokho nangjak
borok 6 jon phaijak sini bukhukjak jodi tongmungno o hapang Tripura rangsak hao tongna jodi ishorni uporo jodi bo tongna musuk phano bo tini o hasako doctor rok sairika te koyek din se tongsinai borok asuk tongra hne belai kharok ma sungsa belai ke ang nijeno mokol mukti klai thanga tini bini ma kabo ani besano bahai ke pran basir sinai but ishorni upore se ungsiyo tabo Sanjana no লাখ লাখ রাং রেফানো বাসিনানি সম্ভব হাইপানো সুরি যাবাইদি Sanjana মানাইনি বাগৈ ববুসেক জরা হামনো সাইমিয়া বেঙ্গালুরু তুখা মিয়ানো তু তিনি ন দুইটা হসপিটাল চেঞ্জ খাই পাইকে কেবো এডমিশন না লাগলিয়া বনো তামো আসং রুগিয়ং কা বিনি হবো বলাইকে ওয়ানামা সংসা ক নাঙৈ তঙ্গো তেবো sini bukhukjak Sanjana ni bagai hel nangai tongo donation nangai tongo rebaidi sini brother pohor and bisal deborma browna special hambai thanks for tangai bro ase bro o manai Sanjana loge wo tini sing ase wate sek sing Tripura people foundation bukhakte 10 people lang thanga ani team dog no jodi जों जदि बागै नाय माने जारेंगे किसा बागै 10 জন borok na khay o Sanjana tini basai thaima kamo बागै बनाय मिया मकल बाय सिमि नायजाक नाय किसु खलाय मिया मनाय no आं सुरिवो ईश्वरनि थानि भगवाननि थानि मनाय Sanjana नि किसा हामरा जादि ओ ईश्वर ओ भगवान तिनि आसो हा कत बेंगलोर कतमा हॉस्पिटल से एडमिशन नारंगनि आंके मनबो जागात लांगे हामरसि नाय belai ke jengjal kotoma asaijak belai ke wanama sungsa belai ke kirima sungsa ani jibono first time o ke bemar khanao tabo Mumbai o khana morning ot lang puru saimman nai tamo todonto basine de na basiya norok suri jabai di manai Sanjana ni bagai ani bokrok chip yung tonga watoi man jagai phaimani ang tongnai bai 20 kilometer 1 hour hai ke salu hai pano thangnai ka sa jaman sak sini team rok thangai donation dikha ang nije bo thangka balai ke wanama sangsa bini urugi balai ke kirima sangsa bini urugi kabja buma miani simi borok mairong masalaya da pohor rok sini manai bisal rok te bini mama tong bro 6 member phaija bro 6 member bro tabo hotel book laikya saimiya Sanjana ni bagai tamo buskani bagai belai ke dukhonangja sungbo dukhonango tangi dukhonaya tongmasa sungbo dukhonango sungbo bono kaham khlai treatment rohore je rohona musumani bot haipano bono tini Tripura o rang kerini bagai bini fatar haste o tu faimani tini bo tini obai ke sajago balai ke wanama sungsa balai ke kirima sungsa suri jabe di takuk tai bukuk song rok manai Sanjana ni bagai zaman sok suri jabe di balai ke condition hamya ngui tongkha manai Sanjana ni bagai sung tam khlaine sung nai ko som nai mano tongkos te kusu khlaina krai ishor ni thani se tabo ishor jodi manai Sanjana no narak na kai bini upore se bhagwan ni uporo ishor ni uporo bini uporo no bo narak ya mansa khairle do belai ke kharong ma sangsa obno takoktai bukhok song tini ni metar no buji man khana manai Sanjana no duita hospital treatment ni bagai bini kan sat hospital no rikha puila angke hospital private langkha private nengke asung amount sano asung renani khomata kre
3-4 কোটি বর্নি মান নাই হাইপানো গভর্নমেন্ট হসপিটাল টুকা কর্ণাটক বেঙ্গালুরু হাইপানো অরব ডক্টর সাইরিকা অসুস্থ ন সিনথানি উংরা অন্য গুবুনি হসপিটাল মুম্বাইত লাংদি সাকলাই রেখা অরনি MBBS হিংগাই ওয়ানো লাইকা असुक 20-30 জন থাংজাক তিনি মনাই সামজানানি বাগে আসুনো তাকুতাই বুখক সমরক খানাই মানখনা নই মানখলা ani ভিডিও নাই তংনাই রক জামানসাও ও ভিডিও নো শেয়ার খাইদি যেমন রাংসাক মায়াগনা রাংসাক তিপ্রা সারাও খানাতো যে মনাই সামজানানি কন্ডিশন বাহাই চলে দং তাবুক ফানো Belai ke kabzak bin ma bin babu bin mama belai ke kirima silsa wana masilsa boy bemar manjaka sini bukhungso Sanjana abono takhokte bukhokso joto suri jabedi mataini thani joto suri jabedi ishorni thani munai Sanjana ni bagai ang jotono thani koyo tabok bono kuno hospitalo tlanglia tabo hospitali mono tu faikya tabo hotel barana we orono tongai nai khana bono Mumbai ruana rajang morning ni time khana Mumbai tlangjang asungno hambai jotono Hanke norobo video nogai kaham hamya tamo saima kana sini bukhuk sanjanani bini sak sori markno chire sangjak eba bin sak sori belaino barijak abono tawbono Mumbai talangai bo hade hamno hamya aboni bo kuno guarantee koroi tabung men ko khomose je rang puisa tongoi bo bono hamrei jamano hamrei maya aboni kuno guarantee koroi abono norok janjamataini thani sori jade je sini bukhuk sanjana dortino hami phaina engthun nge tini bagi video asno je nai tongnoro hambai